Асхыс аймаандағы аалларның имнег учреждениелерінзер пу наада сигіс специалист килді. Оларның аразында терапевттер, тіс имҷілері, хирург, эпидемиолог паза лабораторияда сыныхтағлар апарҷаң имҷі. Кӧп сабазы чииттер, тоғыс чолын наа ла пастапчалар. Ол санда Анастасия Сазынакова. Кемеровтағы имҷілер тимнепчеткен университетте маңнаныстығ тоозып, тӧреен-ӧскен чирінзер Ӱс чул аалзар айланған. Орындағы имнег туразында чиит терапевт 2 ай істен парир. Кӱнде имҷізер ортымахти 20-ҷе кізі килче. Удаа учурапчатхан ағырығлар санында ханы пӧзік, чӱрек, істі ағырығлары. Ідӧк соох кирінген алай арығ хабын салған улус илееде айланчатханын таныхтапча чиит имҷі. Анастасия Валерьевнаның тоғызы кабинетте ле иртпинче. Иблеп чӧріп, сыныхтағлар апарча ол. Ідӧк ағаа тың ағырыбысхан чуртағҷыларзар сығарға киліс парча. Приёмға кӧбізі килче улуғ частығ кізілер. Оларның кӧп ағырығлар. Улуғ кізілернең хада больше чоохтазарға кирек. Ну, и оларның жалобы больше полча. Олар, пірелері даже килче просто чоохтазып аларға кізінең хада. Ӱс чулдағы имнег туразында ікі фельдшер, пис медсестра тоғынча, че пӧзік ӱгредігліг специалисттер асхынах. Сағам андағ ікі ле кізі. Аннаңар чиит имҷі килгеніне аал чуртағҷылары ӧрінчелер. Чиит хыс, сіліг хыс, старательный, скромный, старательный хыс. Мағат піске польза полар, ну, старательный, что ол піске, как сказать, улуғ кізілерді, я хотела понимать полар, что ол кізі ағыры, кирек врач, польза всегда. Харазында ағырыпса, чтоб можно было ағаа килерге, надеяться поларға андағ врачты. Аалдағы имнег учреждениелерінзер специалисттерні тартар пӧгіннең пістің хазнада 2012 чылдаң сығара «Аалдағы имҷі» тіп федеральнай программа тоғынча. Аның хоостыра улуғ-кічіг аалларда тоғынчатхан имҷілерге ахчалығ полызығ пирілче. Анастасия Сазынакова ол программа ідӧк кір парар оңдайлығ. Че чиит терапевтке аалда хайди даа 5 чыл тоғын саларға кирек полар.